Ja jestem Niklaus. To jest Wolfenstein. The New Order. Wolfenstein, którego jeśli jeszcze nie macie, możecie go sobie nabyć na przykład na G2A z kodem Pieron 3% taniej. Za jakieś bodaj 20, dosłownie parę złotych. Także zrezygnujecie z paru piw i macie fajną grę, jeżeli jeszcze nie graliście. Polecam. No. Link do G2A w opisie. Kto nie ogląda na live, ogląda na YouTubie, to pozdrawiam. No i co? I zapraszam na live'y, bo tu sobie gadamy, gramy, bawimy się śmiesznie, fajnie, w ogóle zabawnie. Kontynuujmy tą zacną produkcję. Kochani, dobrze. Meine Liebe, Zuschauern. Może całego tego dzisiaj nie przejdziemy, ale... Dobra. Elo. Babo. Much obliged, Captain Blazkowicz. Oła! You ready for an assignment? Friends and comrades, this is it. Project Whisper. O It's kur... been in development for years. A helicopter aircraft. The Nazis have found a way to make it virtually silent in flight and undetectable by means of radar. Anya has decrypted the Nazi chatter out of London and located the only 3 prototypes in existence at the London Nautica research facilities there. With Captain Blazkowicz on the team, we are finally strong enough to strike at their operations. The days of scurrying like rats are over. With these machines in our possession, we can go anywhere, hit anything. We will rebuild the Kreisau Circle, arm ourselves to the hilt. We will rise up and take down death Dobry cyc. head for good. They think the war's over, that we are weak, beaten, don't have the guts to oppose them. And as always, they are wrong. I've got a 14-hour drive. I've got a sinus infection. I haven't had a full night's sleep in 8 months. So let's go, people. Because I'm not doing this again. Thank you for doing this, Bobby. Stop. I just want to get this over with. Bobby just got nervous. Blondie! Beruhig dich! Komm schon! Zu Fuß. Die Papiere bitte. Danke, Sie können passieren. Herr Hitler! Oh, Hitler. Fucking Nazi twit. Kurde. Pan się musi czuć dosłownie jak Polacy w Warszawie. This big fucking disgrace of a building is a London Nautica. This used to be downtown London. Used to be fighting in the streets over here. I mean, furious, unrelenting resistance. And then the Nazis brought in the London Monitor and everything went to shit from there. They just do whatsoever they please now. They just fucking leveled everything and erected this fucking monstrosity. It's a top Nazi research facility, this is. Aviation, space, all kinds of evil shit transpiring. Caroline and the other pilots should be over the radio tower by now, you see it. Anya's operating the radio back in Berlin. You can reach him using this. This is where you get off. Get off. Drop T. So long, Blazkowicz. You make this count, all right? Jebnie. O! Jesus, he's done it, hasn't he? Almost 300 kilos of explosives in that trunk. Could feel the shock wave from over here. It's all up to you now, Blazkowicz. Verfluchte Position at the top of the Widerstand. radio tower, approximately 7 blocks from your location. You'll have to find a way to the top floor of the Nautica and open the hangar doors. That way me and the other pilots can get inside. A. No, pierło konkretnie, moi drodzy. Bardzo konkretnie, mega konkretnie.
Nawet nie wiem, czy nie za konkretnie. Dobranoc, Łukasz, dobrej nocy, dobrej nocy. Dobra, kaj to idymy. Ja, hobby w Dziastkozie, dokładnie. Nie wystraszyłżeś się. No, troszkę, ale... Ino. To sam czas robić tym łonym, nie? Saletra, ja. Się saletra ze sikami pomieszała. Kurwa. No! Why? Weder Bestie noch Mensch kann uns etwas anhaben. Jesus, he's done it, hasn't he? Almost 300 Yes, he has kilos done of it. explosives in that trunk. Advanced Could feel the English shock wave lesson from over part here. 1. It's all up to you now, Blazkowicz. It's all up Move to into me. position at the top of the radio tower, approximately 7 blocks from your location. You'll have to find Approximately. a way to the top floor of the Nautica and open the hangar doors. That way me and the other pilots can get inside. Jak on mnie nerwuje, ten pies. Cześć Betty, elo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Którą mamy godzinę w ogóle? Za 22. 22. Właśnie poszedł sub na YouTube'a. Bardzo pięknie. Kto jeszcze nie subnął na YouTubie, niechaj subnie. A kto nie subnie, niechaj zgrubnie. Kuwa. Muszę się śliznąć. Wytniemy wejście w kształcie serduszka. O, Niklaus. No, ej, unsere Welt ist ewige Macht. Ale dlaczego ja zginąłem zaś? Co tam jest? Co ja robię nie tak? Co ja robię źle? Aż mnie nos swędzi. Nie pykło. No nie pykło, ale... Co jest? Done it, hasn't he? Almost 300 Co jest kilos of źle? explosives in that trunk. Could feel the shock wave from over here. It's all up to you now, Blazkowicz. We are moving into position at the top of the radio tower, approximately 7 blocks from your location. You'll have to find a way to the top floor of the Nautica. Nie, co ty go nie and idzie open za the szczyt. hangar doors. That way me and the other pilots can get Kurwa. inside. Ty niedobry. Wejdź i wyjdź od razu. No dobra. Jaki to jest gist. No nie idzie tak. Ja się boję. Szło. A widzicie. Głupi. A nie. A nie. Jak ja to mam iść? Sam? Tuk ej. Łokuwa. While
Borok, Long way to the top. Gupielok umarł. Montujemy silencer. O, jaki biedny Deutscher. Co ty robisz? Co ty robisz, hopie? Daj się pokój. This is what we call Umfall. Sorry. Ahead is the reception area. I want you to go to the far end of the Dużo na głowie. the large doorway and Za dużo. Dosłownie za dużo na głowie. Bobby's death will not be in vain. Jakie śmieszne mają te uniformy. Okay. Assuming we don't crash our hang gliders. Jak Pieron? Niklaus Pieron. Dobra. Tak, przygnieciony. Jak mnie wystraszył. Ale ja go mam zepsuć. W sumie szłoby. Aj, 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 aj. Żech go trafił w punkt G. Centralnie. Im punkt. Pył. O, tam teraz będzie haja. Drin. Jeszcze sam pitna na moment. Ile tu jest dobra. Dobry granat, ale nie do końca. O kurwa! Ten już lepszy, nie? Tyle, nie wszystkie Woros. Nie. O ty kurwa, przepraszam. Ach. Starkes Herz, starker Stall. Spielen wir noch mal. Dobry rym, po niemiecku. To są skillsy. Dobra, po gipku na tym, na lewo. Wybieramy wszystko, co sam jest. Dobra. No, genau. Keine Bewegung. Niech oni przyjdą. LOL. Podwójny zgon.
Szybka regeneracja. Przyda się. Cała trzecia Rzesza tu zginęła. Czekajcie, tylko muszę sobie zrobić tak, pyk, o, bo mi się czat coś wiesza. O, już widzę, dobra. Jak to wyje. Sorry. O! Żyje. Ich bin General Wilhelmstraße, der Gründer dieses Museums. Schon als kleiner Junge hatte ich einen Traum. Ich träumte, dass ich eines Tages einen Roboter erschaffen würde. Wann immer ich mich einsam und ängstlich fühlen würde, sollte er meine Hand halten. Heute klingt das albern, nicht wahr? Doch Träume sind es, die den Motor des Fortschritts antreiben. Ohne Träume gäbe es keinen Sieg, ohne Träume gäbe es keinen Führer, ohne Träume gäbe es kein Vaterland. Seit meiner Kindheit sind meine Träume zu einem wunderschönen Pfeil geworden, der schnurstracks in die Zukunft fliegt. Unsere gemeinsame Zukunft. Jakie to piękne jest. Będę płakał chyba. Inside the moon dome is a door to the maintenance section. Look for a door on the outer wall near to the top of the dome. Zu erschaffen, genießen Sie Ihre Ło! To jest, moi drodzy, lokacja z wypasem. Najlepsze jest to, że idzie zniszczyć tę planetę. Wissenschaftsausstellung der Mond. Der Mensch und die Wissenschaft. Dobra. Zaraz się fajnie porobimy. No patrzcie. Da się. Można by tak całe łozdupić. Ale mi szkoda ammo. O. Umarł od bólu nóg. Straszna śmierć, a wy powiecie, że frajer. Ja, Mond. Vater, gibt es keine Feinde auf dem Mond? Nein! Die gesamte Menschheit und ausgewählte Mondbürger. A ja nie rozumiem, to jacy wrogowie są na Księżycu? W ogóle co ta tablica miała na celu, to ja nie wiem. Chyba wodę z mózgu zrobić. Nie widzę innej opcji. Proście ciulna. Aha, naziści na Księżycu. Ups. To se kup, jak masz keine Munition. No, tyle. To jest sam furgo.
Już nie furgo. So, wenige Kriminalität in Quarantäne verrieteln. Zajebiście. Niklas się wczuwa. Tak, ja się skupiam, żeby nie ginąć za często, no bo lepiej się ogląda dobrą rozgrywkę jak duś zgony. Wajcha w dół. Do you see the door to the maintenance section? It's in the star field, about halfway to the top of the dome. Can you find a way to reach it? To jest. Kaj te drzwi. A tam. Nie doskoczę. O. A! Moje nogi. Aj. Źle rzuciłem. Pardonk. A! No umrzyj. Look for a hatch on the wall. It's the access Hatch on panel the- to the elevator shaft. Hatch on the wall. O, to jest ten hatch. Starski hatch. Hopefully the elevators haven't suffered any damage from the blast. Rzeczywiście, windą nic nie jest. Wszystko jest w porządku. Ała. Ała. O nie! O nie! A mogłem te hamulce rozdupić i oni by spadli. Dostrachajło. Gwiazda, nic nie sądzę. Ech. Sądzę, że dobrze. Und was zur Hölle war das? Klingt, als wäre jemand oben auf dem Aufzug. Vielleicht sind sie hier, um uns zu retten. Jasne, już was ratuję. Shooting the brakes off an elevator. What could go wrong? Better stand on the counterweight. No to sorry koledzy. Mam nadzieję, że nic im się nie stało i wszystko jest dobrze. No ale z drugiej strony co mogło pójść źle? Przecież no niemiecka technologia i w ogóle. What could go wrong? I think I found something. What do you see? Ancient artifacts, highly technological in nature. Parchment. Looks like Hebrew. I think the Nazis are trying to reverse engineer all this stuff. Are there any identifying marks? Doth? You should. Dog, Abel, apostrophe. Abel, Tara, space, yoke, item, Charlie, Hal, Uncle Dog. Might be something in our Lol, to literowanie amerykańskie. Any references to
do. Be careful out there. Cholera, Władek, dlaczego pies? Be sure to bring as much of this dodgy should stuff as you can carry. Will do. Ciepło, hak, ulubiony, Jasiu. Coraz inaczej wlecze. Dlaczego ubrany Paweł? Rozszyfrujcie. Dobra. Co? Künstliche Intelligenz, der perfekte Geist. Fajnie. Się bawią. Koledzy. Money, money, money. Money, money, money. Money, money, money. Money, money, money. Dziękuję pięknie. Za 4 zł na jedzenie. Muszę to teraz zminimalizować i zrobić tak, bo się zaś zdupiło. Dzięki, dzięki, dzięki. Na jedzenie zawsze przyjmę. Apteczkie. Flickzeug, Flickzeug. Maschinenteile. Netzkabel. Netzkabel to ja wiem. Netzkabel muss sein. Bo bez neca to się idzie zaszylić. Ze smutku. Muszę sobie naplumpać Ivera. No żni... Aha, bo ty mnie idzie jeszcze żnąć takich. To dopiero za chwila. A wszystkie artefakty, artefakty. Flucht. Ostflucht, dobra. Gestartet. Cool. Cool Story, Agent Blaskowitz. Kraftschrank. Pado Kraftschrank. Ja mam szrank i no nie kraft. Whoop. One more. I teraz tak, i ciul. Fire it up. No i co? I tyle. No. Ło. Laserkraftwerk. Sie ist ein Model und sie sieht gut aus. Tudum. Tudududum. Tum tum. Gimby nie znają. I see a small timing channel behind the north wall. Look for some form of access point near the floor. Się doładuje. About 2 floors up
To mnie wydupi w luft, ja? Ja coś tutaj miałem zrobić inaczej. Ewidentnie. To nie o to chodziło. Die Stärke des Stahls endlich überalls. A, nie tak. A, ja muszę stanąć na ładnym. Is an access point leading directly into the hangar. Hopie, directly. Aha, do tego nawet nie trzeba było ściepować na dół. You should be very close. The hangar is where the Project Whisper To po co to... helicopter prototypes are kept. Chyba było dla beki. Za małe. Złota piersiówka. Jak się nazywa ten utwór, co nuciłem? Model. Das Model? Das Model. To jest od Kraftwerku piosenka. Bardzo fajna. Co to jest? Jak ja mam ten ostatni przeciąć? Kej, nie mogę. O kurwa. O. A bo to idzie też odszczelić. A. To tak. Dobra. Grawitacji nie oszukasz. About 2 floors up is an access point leading directly into the hangar. You should be very close. The hangar is where the Project Whisper helicopter prototypes are kept. No i w pizdu. I wylądował. Cześć Jumka, elo, elo, halo, halo, witam wszystkich serdecznie o tej wczesnej godzinie, 2:05. O, tu będzie etap teraz. O, Panzerglasfenster. Nie przeszczylisz. To jest etap ciężki. Ciężki etap. Mechy. Hopy. Był niewiarygodnie zdziwiony w momencie śmierci, aż jakby się nie spodziewał. No faktycznie Blaskowi, ja wiem. Mit Mundkoffee immer auf Siegerseite. Für das große Abenteuer. Mundkaffee. Ja. Nie idzie Kajsa na jakiego Kraftschranka wyłączyć. Kurwa, najgorzej jak się te mechy kapną. To umfal.
Mond, ja, ja. Pala, pa, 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 para, pa, pa, pa. Patrzcie. Raz, dwa, trzy. Giniesz ty. Jakbym ocenił swoją znajomość niemieckiego? Znaczy nie określę jej w sensie poziomów, że tam A1, A2 i tak dalej. Ale no dogadałbym się. Z błędami w odmianie. Ja nigdy nie umiałem tam tych Dirty Das odmieniać. Ale dogadać bym się dogadał na większość tematów. W miarę nawet komunikatywnie. Tak myślę. Dobra, zjebało się. LOL. No to my postrzelali. Da, baby. Jebnąwszy. A mnie oko boli, ała. Oko mnie boli, to z kuli go roli. Ała. Mogę się to odmontować? No wleź do tego. Nie mogę. Easy lat. Czy poprowadziłbyś zajęcia z historii w tym języku? Zależy. Ale to by musiało być coś prostego. Jesteś tak dobry. Ja mówię, że ja nie jestem jakiś dobry. Z angielskiego bym poprowadził zajęcia, no zresztą prowadziłem. Bez problemu, ale angielski znam od 14 lat. Angielski, no, mam opanowany dość nieźle. Znaczy dawno nie używałem go. Także pewnie mi się tam słownictwo zubożało i tak dalej, ale... Potrzebowałbym może 15 minut gadki, żeby się wdrożyć i już jechać normalnie. A po niemiecku niestety gorzej. Co oznacza słowo Deutsch? Nie wiem, czy one coś oznacza. To ewoluowało z jakiegoś tam Teucz czy coś takiego. To słowo przeszło ewolucję, z tego co wiem, dość dużą. I jest powinowacone jakoś z tym, że się nazywa Holendrów Dutch. Ale nie wiem, może ktoś się wypowie na ten temat. No, duties, aha. Duties. Of the people. No i już wiemy. Dutisk. There's my helicopters. That's Jeszcze jedna próba. That's your bottom dollar, yes. A ciekawe, że po francusku Niemcy to jest jakoś alemane, nie? Czy coś takiego. Alemandes, alemane.
Modularenheit. Dobra, ja bym wszystkich Alemane, dobrze mówiłem. Ja bym wszystkich stąd wydupczył. W sensie per saldo wystrzelał. Da drüben. Kurde. Nie podoba mi się to, powiem szczerze. Nie podoba mi się to. LOL. Mięczak. Dobra, teraz jeszcze ten drugi porobieni. Albo najpierw. Albo jak to gadają niektórzy, najpierw. Ło! Kajta kula. Kurwa. Dobra, chciałem powiedzieć, że główne zagrożenie jest już wyeliminowane. Ale jeszcze nie. Jeszcze go trochę jest. Troszkę. Da drüben. Ciul, jeb, kuwa, raz, dwa, trzy. No ale nie bijcie, panie Niemcy. Jep. Apteczki. Szybkie wyciąganie. Szybkie wyciąganie. To jest dobra umiejętność, żeby nie spłodzić dziecka. Kappa. O! Fotografie wird verboten. Ale to norweskie
norweskie Tyskland, to Tysk będzie prawdopodobnie od tego Dutisk pragermańskiego. To ma akurat, jak się na to popatrzy, według mnie dużo logiki. Dutisk, Tysk. No na przykład Tysk a Dutisk jest bardziej podobne jak Dutisk a Deutsch. Tak mi się wydaje, że to jest to. Dobra, zadupcył to sam. Jaki dźwięk w ogóle? Jakby ktoś walił w jakiś gong. On ma jakaś... Słabiutki punkt tutaj ma. Right. Nazi's dead. Nazi robots Oh. dead. Broke all your shit. Helicopter secured. To było... proste dość. Wbrew pozorom. Dobra. Po. Żnymy. Się bałem, że mi nie starczy, będę musiał zaś na dół lecieć. Oje. 2 snajper. Nie przykłada se obu do oczów. Śmieszne. London Nautica. Kekon. Cześć, łopata. Don't move, you're getting visitors. You folks are crazy. Lol. Pado. Żołnierze wdupili na lotniach. To ino we Wolfensteinie. Klaus, are you alright? Hey, okay, mister. Nothing broken. Gosh, dang it, Klaus. Be more careful, alright? I can't have you dying on me. Captain, pick up Caroline, put her in the pilot seat Do of the last diaska. helicopter. A w to ten diasek. Come pick me up, Blazkowicz. I don't have all day. I don't have a lay. Ligo. My hero. O! No! Ten rolnicz, no tak. Ej, Kajo ją mam za... Aha, sam. A je łaża jak głupi. Się potknają wydupca na zol. I się połomie. No! Kajo ją mam dać. Jak sam nie idzie. A do kabiny, o. All aboard. All aboard. How did you survive? Na łóżko. Ją. I thought you were dead. Don't remember much. Remember punching Hans Gross in the face. Remember ascending into the sky. For moments there, I thought I was going to heaven.
Send falling, send pain. First pain of my life. Felt like my insides were running out through my back. Could barely move. Had to crawl. They found me after 3 days in a ditch. Long months in a Kreisauer hospital bed. They were shoving tubes in me. Infection. Ugh, these things I don't want to remember. I'm sorry about your legs. Don't be. I've learned how to fly. Caroline! These things won't fit inside the tunnel! Yes, they will. Trust me. No way, no way, no way! No way. Norway. Have you finished complaining? For now, this is top priority. What is the dot ye should? How can we get in contact with Anya, what do we know? Very little, but I have some ideas. Good. Anya, you take the lead on this. Blaskovich, whatever she needs, you help her find it, yeah? Ja, ja. Ło. William, I could use your help. Could you come Zaro. over here? Zara, Ania, bo ja tutaj muszę skończyć odcinek. No to kto na YouTubie, oczywiście łapka w górę i wracamy w następnym, pa pa.